Abarai kurwase kaunti ya Nyamira abubaikirana kumurera umwe-MC Omochore Nyagusira Damaris Mouni oyobete eabisikuru mwaka bw'ekiri 2013 gwikakiri 2015 na ibere nigo Musike Jeremiah Migosi hamwe na Douglas Onkeo bagenderera kuraga ebyara obotendere bw'eki factory chechae ime kaunti ya Nyamira asokurwe bonus yense bagokwanekera ekyo nigo bon ime atente aso muchyo Nyamira nigo bon egati yabana siasa bakoragwa muno Musike Rogers Moturi bagenderere kumurekera kumwakira ekoko Musike Dr. Fred Matiangi hasekanga yayo korigekero kyobora ibwense Musike Josephine Omanwa oyo gokora ase nsemeri ya Kenya Creameries na erabono niga atebire nigara achie kubeka emiroberi yo kwanekia abasaye gwetane chiri bikomi mbachi konyara ko bakonyore emirimo kuru ase kaunti ya Nyamira muri Kito Steven Nyariki na roboti urwasenchere gwikirana Nase humuyega bwa matanga yo komwenya umwe-MC Omochore Damaris Mohuni oyobeta bisiaso mwaka 2013 goika 2017 asensemo ya tenteme ya West Mogrango ya Nyamira asumuyega oikiranwa n'abarai ao aiganigo siasa chabetanse asoyokoriekero kyobo senata Nyamira Jeremiah Migosi nabo yokoriekero kyobo MCS wodi yabo Gichora Douglas Onkeo horutwari sosa babekateneni na kworokia kogechiwa kwabo anamono asokoriyeranse we bonus yechae yuetegemeira somo gusi ngengere kona pega ngoriekero kyobo senata Nyamira County Mheshimiwa atabirega mureke borayigo ko Nyamira mbori buya nani nyina yita atoko nyorerera boyiko yogari egako bonus ya 57 shillings nduse itoga nyero ni bachede ko byata bako ba shilingi 12 ege ndendo dogo saba bantu boyitoga Nyamira no basabisa ra samanje ekormoluge tabantu bisi banyare ko boyibera chibesa Wechakera next week tutadaba director voice bibali barenge in charge yechae baichega badabiri nyajiba sechae chache wechi onya baikoye bare ko nyaja stock on bakai 57 shillings 19 badajiba sechae waiga wondo chibunaba abalemi ibanyanyase twe egekogera we expected no anaba director abajete me badode bagoche ekura yani kilo 50 shillings takiro onega twanyote ekiro umurimi akayegwa jia shilingi chire 13 shillings nobosoku sana ejijirese sana abaremi nabondoche abantu abangi bari uja konyakwira bana school esali ntuga igagusito dependent ya magana yechae igobona ba director the answerable gocha sabale mbigena babachorete inkibatote bingikiakora asensemo yo Musike Josephine Omanwa oyore umuteneri bwe mabera iga Kenya igo agendera kubeka obuyanya reko bagakwerera nemono kiriya goteba nigo gwetera Creamery anyareko bakulika wetani abasaye kiri 10 asebo igo yakere koko yo kubori ekero so mwaka 2027 ya Kenya Dairy Parts ewa siya ndani ndinete na kalira sana skani manene na kalira buya ono yana lepa chikapa mpindoro yote siriyo bangelia mawere egere alina lepa nyalugasi echane litire sikowaiga kwa tatari kiri marketo kwa ndo December ewa takawara wale Nyamira County eko likawana 10,000 kero tasana wale mkungu Josephine Omanwa Ruaria samantha mutasa serikali ige Creamery kingo chake ketakonye elikabana waite nayo sawa ntominto ekero kyo nyine getya pensa na gechorire injenda acting women rep nayo sawa ntominto mo kanikamu 2027 obarabyo nale bawendererio Paris ondogo yore boigo mubyare ko Nyamira nigo haereire obuya bo Nyamira gosabe kura eriyo ko mwakere koko yo koriekerogo kyobo women rep ase county ya Nyamira asekeria kweranga niga begeta marorama ya ase county ebene 2027 I'm fighting for women rep in Nyamira County abantu baminto tema tochake kwagachesa igaitorigie biundi tobeke amo twagachesa ige mbulego tutosoe morocho mwana mto Matiangi no ale mstari wa mbere no tole nyuma yaye gatibo igo ya barai baikirano nigo bagendere go segumo gusi gochichamo na kumosira Dr. Fred Okengo Matiangi na gotiga kubogekana munenjere ya moyo koretu mugusiamo se chikura chirina voltira time bakire na biamono
mono mwang'ete chikura chirochio omuntu otuiberete nere tamanyite ikere tamanyite rigasiye nene mono yaringi lakini tiatuna kumusabirana kukureria na mambimbo kietu bona abantu baminto na intwe indabagusi taki umwana itu na intwe otebire kuburia aro bu president ntwale gusabira umwana itu barakire gesabwege n'usabira abantu babo onye pasa ta isaransire pasa igale kingo cha gosomeke Mungu kegote abaiga ekero umuntu no atenenire kuburia mugambi igo mugotenena mwamu support Steven Nyarikembonde, Ensoko TV, Nyamira.